Poème 36, Marco, des poèmes saturniens de Paul Verlaine. Lu pour LibriVox.org par J.C. Gouane. Quand Marco passait, tous les jeunes hommes se penchaient pour voir ses yeux, des Sodomes où les feux d'amour brûlaient sans pitié. Ta pauvre cahute, ô froide amitié. Tout autour dansaient des parfums mystiques, où l'âme, en pleurant, s'anéantissait. Sur ses cheveux roux un charme glissait, sa robe rendait d'étranges musiques, quand Marco passait. Quand Marco chantait, ses mains sur l'ivoire évoquaient souvent la profondeur noire des airs primitifs que nul n'a redits, et sa voix montait dans les paradis de la symphonie immense des rêves, et l'enthousiasme alors transportait vers des cieux connus quiconque écoutait ce timbre d'argent qui vibrait sans trêve quand Marco chantait. Quand Marco pleurait, ses terribles larmes défiaient l'éclat des plus belles armes, ses lèvres de sang fonçaient leur carmin, et son désespoir n'avait rien d'humain. Pareil au foyer que l'huile exaspère, son courroux croissait rouge, et l'on aurait dit d'une lionne à l'âpre forêt, communiquant sa terrible colère, quand Marco pleurait. Quand Marco dansait, sa jupe moirée allait et venait comme une marée, et, tel qu'un bambou flexible son flanc se tordait, faisant saillir son sein blanc. Un éclair partait, sa jambe de marbre, emphatiquement cynique, haussait ses mates splendeurs, et cela faisait le bruit du vent de la nuit dans un arbre, quand Marco dansait. Quand Marco dormait, oh, quel parfum d'ambre et de chair mêlée opprimait la chambre. Sous les draps la ligne exquise du dos ondulait, et dans l'ombre des rideaux l'haleine montait, rythmique et légère. Un sommeil heureux et calme fermait ses yeux, et ce doux mystère charmait les vagues objets parmi l'étagère, quand Marco dormait. Mais quand elle aimait, des flots de luxure débordaient, ainsi que d'une blessure sort un sang vermeil qui fume et qui bout, de ce corps cruel que son crime absout. Le torrent rompait les digues de l'âme, noyait la pensée et bouleversait tout sur son passage, et rebondissait, souple et dévorant comme de la flamme, et puis se glaçait. Fin du poème. Cet enregistrement fait partie du domaine public.